Sebut sahaja Keningau, pasti yang tergambar di fikiran sebuah daerah yang terletak di pedalaman barat Sabah. Keningau merupakan destinasi yang kaya dengan keindahan alam semula jadi dan sejarah yang unik. Nama daerah Keningau berasal daripada perkataan dusun iaitu koningau yang bermaksud kulit kayu manis. Kulit kayu manis Keningau merupakan rempah ikonik yang sangat terkenal kerana kualitinya. Terdapat pelbagai jenis kulit kayu manis yang ada di pasaran iaitu cinnamon Ceylon, cassia dan cinnamon Innes. Ketiga-tiganya berasal daripada keluarga pokok yang sama tetapi mempunyai ciri fizikal, rasa dan kandungan yang berbeza. Kulit kayu manis jenis Ceylon mempunyai ciri-ciri seperti kulit lebih nipis, rapuh, berwarna coklat cerah dan bergulung rapat seperti kertas. Manakala kulit kayu manis jenis cassia, kulitnya lebih tebal, keras, kasar, berwarna coklat gelap dan bergulung tebal. Sebahagian besar kulit kayu manis di Sabah pula adalah daripada spesies cinnamon Innes atau kulit kayu manis hutan. Kulit kayunya mempunyai aroma manis yang sangat lembut. Melangkah menyusuri lereng bukit, membiarkan kaki berbicara dengan tanah. Sepasang mata menelusuri hijau yang terbentang, mencari pohon yang sesuai untuk ditebang tanpa mengkhianati rimba. Bukit Kayu Manis yang terletak di Kampung Banggar Keningau yang berada di Banjaran Kroker mempunyai keistimewaan yang tersendiri kerana struktur bentuk muka buminya sangat sesuai untuk tumbuhan pokok kulit kayu manis. Ini masih banyak airnya. Wangi. Segar wangi dia. Selama 2 dekad meniti waktu, Warisah Saribin mengorak langkah sebagai pengusaha kulit kayu manis, menabur bakti dan pengalaman dalam dunia yang sebati dengan aroma rimba dan hasil bumi. Mula-mula saya berkecimpung dalam produk kayu manis ini sejak diperkenalkan pesta kayu manis di Keningau, pesta Keningau. Jadi dari itu kami kena suruh kasih pamer kayu manis. Lepas itu pegawai daerah Keningau suruh kasih promosi kayu manis sampai ke peringkat negeri lah. Di tanah ini ada lebih kurang 15 hektar. Jadi ini kayu manis bukan kami tanam, dia tumbuh merata-rata di dalam tanah inilah. Dia tumbuh merata-rata itu di bawah burung, dia hinggap di pokok. Jadi ada biji itu kayu manis di sana lah itu kayu manis tumbuh merata-rata. Kayu manis terkenal sebagai rempah yang banyak digunakan dalam makanan dan minuman. Ia menjadi pelengkap penting dalam pelbagai masakan di seluruh dunia, memberikan rasa manis dan kehangatan kepada hidangan seperti kari, sup, manisan dan pelbagai jenis minuman. Sebelum kami menebang kayu manis ini, ditengok-tengok dulu lah sama ada pokok kayu manis tu dia berdaun muda kah tua. Kalau berdaun tua susah mau dikupas, jadi
ini berdaun muda, barulah kita boleh kupas sedikit dulu sama ada dia berair atau tidak. Kalau berair baru kita tabang. Dia masih banyak air, jadi senang kita kupas. Kalau yang tidak berair melekat, jadi hancurlah. Jadi kalau menabang kayu manis ini, ada juga mau tanya, dia tumbuh balik kah tidak? Dia tumbuh balik di pangkal itu batang kayu manis, jadi dia tidak pupus lah, walaupun kena tabang dia tidak pupus. Dalam setiap titis teh yang beraroma, kayu manis hadir sebagai sentuhan lembut alam, menganyam rasa kerana aromanya yang harum dan rasanya yang menyenangkan. Kulit kayu manis ini tidak terus menjadi penyeri rasa. Ia perlu melalui beberapa proses terlebih dahulu sebelum harum dan kehangatannya dapat dinikmati dalam pelbagai makanan dan minuman. Lepas tabang, kita putung, sukat dulu lah berapa macam mana kepanjangan kita ambil. Kupas, muka dia kikis dia punya kulit. Mengikis kayu manis ini ada dua cara. Sebelum kita kupas kulit dari batang, boleh juga kikis. Tapi biasa saya ambil kupik dulu dari batang, baru kikis supaya tidak melekat di kupik. Saya kikis kayu manis ini pakai ini sajalah, katam kayu yang bulat ini. Kalau guna pisau pun pernah juga, tapi gitu. Paling lambat lah mengikis kalau guna pakai pisau. Nah, pas kikis dia punya kulit kita cuci dulu supaya dia bersih, baru jamur. Ikut ketabalan lah, kalau tabal dalam 1 minggu dia kering. Kalau nipis dia dalam ada 4 hari dia kering sudahlah. Jadi boleh dijual sudah. Kalau tidak berapa kering nanti dia bakulat di dalam. Dan satu lagi, kalau mau buka kulit kayu manis mesti yang begini bersih supaya cantik nampak. Kalau dijual lah. Kalau kita mau tengok macam mana yang sudah kering, dia ada berubah warna sedikit lah dari yang belum kering. Sama dia punya bau pun masa manta-manta lain bau dia, lepas tuh sudah kering lagi harum dia punya wangi dan kuat dia punya wangi sampai luar permis pun terhidup. Kalau misalnya expired dia hitam sudah, hitam ini kulit. Hitam yang bukan lagi kok kuning-kuningan. Kalau size dia kami ikut permintaan orang, ada yang minta 6 inci, 3 inci, 1 kaki, 2 kaki. Jadi itu bergantung permintaan orang lah kami putung-putung kayu manis. Sentiasa ada permintaan orang. Jadi orang sendiri datang di rumah ataupun minta pos di seluruh Malaysia lah. Banyak permintaan. Cuma kami tidak menampung yang terlampau banyak permintaan sebab kayu manis ini belum terlampau banyak.
Ada yang minta 1 tan, tapi kami tolak sebab kayu manis ini belum menampung sampai yang begitulah. Jadi kami terima yang sedikit-sedikit sajalah. Mana yang kami dapatkan. Kegunaan kulit kayu manis ini selain untuk masakan, untuk kesehatan, kosmetik, untuk kerap tangan, sazinia, kita boleh simpan kayu manis untuk wangi-wangian dalam rumah. Secebis anugerah alam yang sederhana, namun menyimpan aroma, rasa dan manfaat yang begitu berharga dalam kehidupan manusia. Di balik kerimbunan hijau, tersembunyi sebuah khazanah bumi yang tidak pernah jemu memberi manfaat. Halia, sepotong rimpang kecil yang lahir dari perut tanah, namun membawa 1000 kegunaan dalam kehidupan manusia. Ia membesar perlahan, ditemani hujan dan cahaya matahari. Setiap helaian daunnya menari di tiup angin. Bagi mereka yang bergantung hidup pada hasil bumi ini, halia bukan sekadar tanaman. Ia adalah perjalanan panjang yang bermula dengan keringat, disemai dengan harapan dan dituai sebagai hasil sebuah pengorbanan. Cakap berkaitan dengan halia, dia akan bermula daripada bibit halia itulah. Jadi untuk bibit, kami menggunakan bibit asal daripada Tambunan. Dan kami sudah ambil bibit tersebut pada tahun 1998 lah. Di tempat ini di Keningau dia memang ada bibit halia sendiri, tapi dia punya kualiti rizom halia itu dia kecil. Tidak setanding dengan Tambunan punya bibit lah, dia besar-besar. Pada awalnya itu kami buat secara persendirian saja, di mana mengikut keluarga lah. Tapi masa itu sangat kurang pembeli. Jadi tahun demi tahun baru kami dapat pasarkan pergi tempat-tempat daerah-daerah lain lah. Halia Sabah terkenal sebagai salah satu pilihan halia yang terbaik di Malaysia. Ia mempunyai rasa yang lebih pedas dan aroma lebih wangi berbanding halia biasa, menjadikannya pilihan popular untuk masakan tradisional dan pelbagai kegunaan yang lain. Halia Sabah sering ditanam di kawasan tanah tinggi dan berbukit. Keningau merupakan antara pusat tanaman halia terbesar di Sabah. Untuk keluasan tanaman kami, memandangkan permintaan daripada pelanggan tetap kami lebih kurang dalam 15 tan 1 bulan. Jadi untuk memenuhi permintaan itu kami perlu tanam dalam 40 hingga 50 ekar untuk 1 tahun lah. Tapi kami akan buat secara berperingkat. Mungkin dalam bulan 1 kami akan tanam 20 ekar. Bulan 5 begitu kami akan tanam dalam 20 ekar juga. Dan selebihnya kami akan tanam pada bulan 10 ke atas lah. Jadi dengan begitu kami akan dapat konsisten untuk supply setiap bulan. Untuk kaedah penanaman, biasanya kami buat penanaman secara tradisional yang memang daripada dulu lagi kami bikin lah. Tidak menggunakan cangkul atau menggunakan mesin-mesin radu begitu, kami cuma menggunakan alat pertanian macam kami panggil dia sebagai tugar. Itu alat untuk bikin tanam tuh halia lah. Tapi setelah saya lawat di Bentung dan nampak dorang punya kaedah penanaman di sana, dorang buat batas. Jadi kadang-kadang kalau kami mampu untuk buat kerja sebab dia berat bah, pakai cangkul. Jadi kami akan buat juga kaedah batas itu, tapi tidak secara luas. Sebab bila luas dia 50 ekar, kami memang tidak mampu untuk buat batas untuk 50 ekar itulah. Jadi kami pakai kaedah tradisional saja. Menjadi perintih bumi artinya bersedia memeluk badai. Tiada satu pun perusahaan hijau ini yang sunyi daripada badai ujian. Namun, disitulah indahnya perjuangan. Saat cabaran datang menyapa, di situ akar kesabaran kita mencengkam lebih dalam. Sepanjang kami tanam halia ini, banyaklah cabaran yang kami pernah hadap. Yang pertama daripada haiwan liar, macam kera begitu, dia suka kacau
ini tanaman halia. Kadang-kadang dia akan pergi cabut dia punya pucuk-pucuk di masa dia awal pertumbuhan itu kan. Dia akan pergi cabut-cabut dia punya tunas halia itu, menyebabkan pertumbuhan dia terganggu lah. Lepas itu ada lagi hewan-hewan lain yang dia suka jalan-jalan di kawasan kebun itu, memandangkan kawasan luas kan, jadi susah untuk tutup semua kawasan. Dan satu lagi yang baru-baru ini adalah penyakit. Jadi untuk halia ini dia ada penyakit dia juga. Penyakit dia adalah penyakit kulat, berpunca daripada kulat satu, dan satu lagi dia berpunca daripada bakteria. Dan sampai sekarang ini dia masih lagi belum ada racun yang betul-betul dapat kawal itu penyakit lah. Jadi cara untuk kami selesaikan itu masalah, kami terpaksa bila kami tanam satu tempat itu, kami akan pindah di tempat baru yang belum pernah kami tanam halia. Saat jemari menariknya keluar dari kegelapan rahim bumi, lahirlah sebuah anugerah. Wangian aromanya memecah kesunyian suasana, pedas rasanya adalah lambang ketabahan yang telah matang dipukul cuaca. Pengalaman berkaitan dengan halia ini sangat banyaklah, pahit manis. Kami pernah rugi sampai ratus ribu. Ada masa dulu kami tanam dalam 15 hingga berapa 20 ekar kah. Tapi masa itu satu sabah ini semua pun banyak halia. Jadi kami susah untuk pasarkan kami punya halia itu. Mau jual tapi tiada pembeli. Pada tahun 2016 saya tidak silap. Kerugian mungkin mencecah ratus ribu juga. Satu lagi, kami dapat pelanggan yang tidak jujur lah. Jadi kami hantar halia dengan dorang, kami jual halia dengan dorang janji untuk bayar. Tapi ujung-ujung tiada apa-apa kami dapat. Jadi maksudnya dorang tidak bayar lah. Sebaik sahaja meninggalkan rahim bumi, setiap rumpun halia harus melalui proses pembersihan yang teliti. Jadi setelah itu habis macam biasa, kita akan buat pembersihan lah. Jadi cuci, biasa di sini kami pakai water jet lah. Jadi setelah kita cuci, buka semua dia punya tanah, satu lagi proses yaitu kita mau buka dia punya akar-akar. Supaya kita punya kualiti pun cantik lah, pelanggan kita puas hati. Lepas itu kita akan buat pengeringan. Jadi pengeringan ini biasanya kita pakai kipas saja. Dia tidak boleh kasih sidai di bawah matahari sebab nanti kalau kena matahari itu halia itu dia cepat rusak. Dan setelah itu baru kami akan masukkan di dalam packing dia dalam jaring begini. Untuk pasaran yang sekarang ini kami ada stok ini ada lebih kurang 15 tan. Ini kami akan hantar pergi pelanggan tetap kami di Klang. Dan ada juga yang kami supply di pasaran-pasaran tempatan lah macam market-market, pasar-pasar. Ada juga di tamu pun kami kadang-kadang pernah hantar juga. Nah, itu perlu grade lah. Grade dia grade A, B, dan C. Dan setiap grade itu dia akan berlain dia punya harga. Di atas tanah ini, keringat bertukar menjadi emas. Di bawah langit ini, cabaran bertukar menjadi sebuah ketabahan. Alam telah menulis sebuah simfoni yang indah melalui tanah ini.
kulit kayu manis yang setia menanti tahun demi tahun untuk mengalirkan keharumannya, bertemu dengan Halia yang menyembunyikan kehangatan rasanya di rahim bumi. Dua khazanah namun berkongsi satu takdir yang sama, iaitu bahawa tiada kemanisan aroma dan tiada ketajaman rasa yang lahir tanpa titisan keringat. Biarpun badai ujian datang menguji batas ladang, bumi tetap memulangkan budi.